Cengkeh kering herbal alami mengatasi batuk berdahak, sakit perut, mual, muntah, perut kembung, diare, dan bau mulut. Cengkeh adalah rempah serbaguna dengan rasa manis dan aroma harum yang khas. Cengkeh biasanya digunakan sebagai bumbu redaman untuk panggangan, menambah rasa pada minuman hangat, hingga untuk memperkuat aroma kue. Namun ternyata kandungan nutrisi dalam cengkeh juga bermanfaat untuk kesehatan tubuh. Apa saja manfaat cengkeh yang bisa kita dapatkan? 1 sendok teh cengkeh, kurang lebih 2 gram, mengandung energi sebesar 21 kalori, 1 gram karbohidrat, dan 1 gram serat. 1 sendok teh cengkeh juga mampu memenuhi 30% kebutuhan pangan, 4% vitamin K, dan 3% vitamin C dari kebutuhan harian tubuh. Khasiat dan penggunaan cengkeh antara lain: cengkeh untuk mengobati sakit gigi. Pada gigi yang berlubang, sumbat dengan kapas yang telah diteteskan dengan minyak cengkeh atau 10 butir cengkeh disangrai sampai halus, lalu digiling halus, dimasukkan pada lubang gigi secukupnya, lalu ditutup dengan kapas. Lakukan 2 kali sehari. Cengkeh untuk menghilangkan bau mulut. Selain untuk mengatasi sakit gigi, cengkeh juga bisa digunakan untuk menghilangkan bau napas. Caranya, 10 butir cengkeh dicuci lalu diseduh dengan 200 cc air panas. Diamkan selama 5 menit. Setelah dingin, saring dan airnya bisa dipakai untuk kumur-kumur. Lakukan setiap hari secara rutin. Cengkeh untuk mengatasi sinusitis. Ambil cengkeh yang telah dikeringkan secukupnya, giling sampai menjadi bubuk, lalu ditiupkan ke hidung dengan menggunakan sedotan dengan ukuran secukupnya. Cengkeh untuk mengobati rasa mual. Sebagai obat mual, cengkeh 10 butir atau bisa tambahkan juga 20 gram asam jawa dan gula aren secukupnya. Rebus semua bahan dengan 400 cc air sampai tersisa 200 cc. Kemudian ramuan disaring dan diminum selagi hangat untuk 2 kali sehari. Setiap kali minum sebanyak 100 cc. Dan banyak juga kegunaan lainnya dari cengkeh untuk bumbu masak, gulai kambing, dan yang lain sebagainya.